uuenenud Renault Captur'i puhul on tegemist ühe väga erakordse autoga, sest et on võimeline hakkama saama väga ekstreemsetes oludes. Ja ei ära nüüd saadeta kohe kinni löö, et ruttu tõtatas uut Capturit endale soetama, et saada tema võimekusi kusagil männiku karjääris proovile panna, sest et ekstreemset oludal ei pea ma mitte silmas maastiku võimekust, vaid seda, et on võimeline ta elutsema elukeskkonnas, mille elutingimus enamus autosin andale tänapäeval võimalikuks ei pea, ehk on võimeline ta ellu jääma hinnavöötmes, mis on alla 20 000 eurose baasinnaga. Muidugi on võimeline ta seal ellu jääma vaid kolmesilindrilise mootoriga, kannatades tohutu töömahu puudulikkuse käes. Kas sellistes tingimustes elamine on üldsegi midagi väärt, selgub nüüd. Tere tulemast taaskord kaaselama Nice Luxury proovisõidule. Uuenenud mudel maksab tõesti alla 20 000 euro ja on ta saanud endale suhteliselt sarnase disainiga tagaosa, kuid täiesti uuema disainiga esiosa, ehk esiosas on Renault lõpuks lahti saanud sellele, endale juba liiga tavaks saanud suure Renault embleemiga ja esiosast ja nüüd meenutab tema eesots hoopiski minule ühe teise Prantsuse autotootja toodangut, mille nimes on Kreeka E. Küll aga püüate sind ära veenda täis LED esituledega, millel on isegi ka LED suunatule funktsioon. Pagasruumis on tal 536 liitrit, aga kui sa võtad endale täis hübriidi, pead sa offerdama hulga liitrid ja lõpuks jääb auto truuks vaid 422 liitril, aga tagaistujatel on ka ruumi täiesti kenasti. Interjööris on olemas uus 10,25-tolline digitaalne näidikupaneel ja 10-tolline multimeediasüsteem. Mõlemad on Android Auto Apple CarPlay juhtmevaba ühendusega olemas ja saadaval on ka 360-graadine kaamera, mille pilt on kõik esise võitu. Ja interjööris on ka keskkonna säästlikkuse pärast muretsedes ohvriks toodud ehtsad nahkdetailid ja kroomdetailid. Ja küll aga selle eest saad endale alpine varustusega mudelid, millel on igasugused kifti õmbluseid. Muidugi alpine varustusi tähendab kahjuks seda, et selle oleks valmistanud üks BMW legendaarne tuuningosakond, vaid ikka Renault insenerid, kes peavad tegelikult ennast veel paremaks kui seda BMW tuuningosakonna inimesed. Aga mootoriruumis, nagu ma ütlesin, midagi väga erakordselt ei ole ja ühe liitrine turbobensiin LPG kaasiseadmega püüab selle lootusetult mootoriruumile tuld alla teha, olles vaid pakkudes 100 hobujõudu ja kuuekäigulist manuaalkasti ja jõudes 0-st 113 sekundiga ja 6,5 liitrit võtate keskmiselt kütust. Muidugi püüab ta sind ära veenda veel ka mitte palju lootusrikkama mudel ehk 1,3 liitrise turbobensiini kerghübriidiga, millel on 140 või 160 hobujõudu ja mis räägib, et tal on neljakäiguline automaat käest nii sisepõlemismootorile kui ka elektrimootorile. Ehk arvutuslikul tulemusel peaks tal olema ju lausa 8 käiku, aga kui sellest kõigest väheks jääb, siis peaksid sa muidugi ostma endale mingi Toyota või Nissani, mis suudab sulle midagi rohkem pakkuda. Aga olemas tal ka 1,6 liitrine turbobensiin täis hübriid ajamiga, millel juba 107 kW ehk 145 hobujõudu, aga noh, sellest jääb ikka ka väga väheks, et midagigi seostada alpine tuuning BMW osakonnaga. Ja hinnakirja algab tal tõesti 19 100 eurost, kuid nagu näha, siis sellises elukoskkonnas elamine ei ole erilist elumõtet väärt ja need elutingimused on seal ikkagi üsna haprad. Senin oli sellekordne Nice Luxury proovisõit, kohtume teiega juba nädala pärast seniks kohtumiseni ja liigelgi ikka turvaliselt.